Bonjour, je suis Isa. Aujourd'hui, j'aimerais partager avec toi un verset très important, un verset qui parle d'une chose que Dieu déteste, l'orgueil. Ce message est pour tous ceux qui ont déjà vu leur vie bouleversée à cause de la fierté, ou qui veulent apprendre à marcher avec humilité devant Dieu. Écoutons ensemble ce que dit Proverbe 16, 18, verset 19. L'orgueil précède la ruine, et l'esprit hautain précède la chute. Mieux vaut être humble avec les humbles que de partager le butin avec les orgueilleux. Voici l'explication. Ce verset nous enseigne une grande leçon de vie. Il nous rappelle que l'orgueil est le début de la chute. Quand une personne commence à penser qu'elle n'a plus besoin de Dieu, qu'elle est meilleure que les autres, ou qu'elle peut tout faire par elle-même, c'est souvent là que tout commence à s'effondrer. L'orgueil ferme les portes que l'humilité ouvre. Dieu ne rejette pas la réussite, mais il résiste au cœur hautain. L'orgueilleux oublie d'où viennent ses bénédictions. Mais celui qui reste humble, même quand Dieu l'élève, attire la faveur divine. Le verset ajoute « Mieux vaut être humble avec les humbles que de partager le butin avec les orgueilleux. » Cela veut dire « Il vaut mieux être pauvre, simple et en paix avec Dieu, que riche, fier et vide à l'intérieur. » L'humilité, c'est la vraie grandeur. Elle permet à Dieu d'agir dans ta vie sans que ton cœur se ferme. Car la chute ne vient pas toujours du diable parfois. Elle vient de notre propre orgueil. Alors, ce message est une invitation à rester simple, reconnaissant, et à ne jamais oublier que sans Dieu, nous ne sommes rien. Prière inspirée de Proverbes 16, 18, 19. Seigneur Tout-Puissant, toi qui sondes les cœurs et connais les pensées les plus cachées, aujourd'hui je viens devant toi pour te demander pardon. Pour toutes les fois où l'orgueil a pris la place de ton esprit en moi. Pardonne-moi, Seigneur, pour les moments où j'ai cru pouvoir tout gérer sans toi. Pardonne-moi quand j'ai cherché à être vu, reconnu, admiré, au lieu d'être simplement obéissant. Seigneur, détruis en moi toute trace d'orgueil, toute fierté cachée, toute autosuffisance. Enseigne-moi à dépendre de toi en toutes choses. Apprends-moi à être humble dans les victoires, reconnaissant dans les bénédictions et soumis dans les épreuves. Seigneur, que mon cœur reste doux, que mes paroles soient empreintes d'amour, et que ma vie soit un reflet de ton humilité. Je choisis aujourd'hui de marcher avec les humbles, même si le chemin est étroit, car je sais qu'à la fin, ce chemin conduit à la gloire véritable. Délivre-moi de la comparaison, du besoin d'être applaudi, de cette voix qui veut me faire croire que je suis meilleur que les autres. Seigneur, remplis-moi d'un esprit de service, que je puisse élever les autres, au lieu de me glorifier. Que ma grandeur soit dans ma capacité à aimer, à pardonner, à écouter. Et quand tu m'élèveras, Seigneur, garde mon cœur à tes pieds, car je veux grandir en grâce et non en orgueil. Merci, Seigneur, pour ton amour qui m'enseigne la vraie humilité. Merci de me rappeler que tu résistes aux orgueilleux, mais que tu fais grâce aux humbles. Aujourd'hui, je choisis de me soumettre à toi, d'être petit devant toi, afin que ta grandeur se manifeste dans ma vie. Au nom de Jésus-Christ, Amen. Rappelle-toi ceci, ce n'est pas la force qui précède la gloire, mais l'humilité. L'orgueil détruit ce que Dieu veut bâtir. Mais un cœur humble attire sa présence et ses bénédictions. Alors, reste simple, reste reconnaissant, et laisse Dieu t'élever au moment parfait. Dieu élève toujours ceux qui s'abaissent avec sincérité. Que sa paix, sa sagesse et son humilité remplissent ta vie.